Dzień dobry. Dzień dobry. Słuchajcie, mam nadzieję, że mnie słychać i dobrze widać. Napiszcie tradycyjnie na czacie, czy jest wszystko w porządku, czy z dźwiękiem i obrazem jest ekstra, ale wydaje mi się, że tak. Słuchajcie, trzymam bardzo gorąco kciuki za to, żeby dziś nie było żadnych problemów technicznych. Mam nadzieję, że to się uda. Słuchajcie, bardzo się cieszę, że Was tak wiele osób jest w tej chwili na czacie. Widzę 68 osób i wciąż rośnie. Pewnie dopiero dostaniecie powiadomienia. No coś dalej chyba jest z powiadomieniami na telefonach komórkowych i mam nadzieję, że dzisiaj na telefonach nie będzie przycinało. Ojej, słuchajcie, dzisiaj jest tak dużo tematów do ogarnięcia, że nie wiem, czy zdążę to wszystko omówić. Słuchajcie, nie ma czasu, lecimy, bo jest naprawdę bardzo dużo pracy. Słuchajcie, my się szykujemy do targów w Londynie. To nie będą jakieś bardzo, bardzo duże targi dla nas. Będzie tam nasze stoisko. Oczywiście to jest impreza zamknięta, głównie dla partnerów biznesowych i mediów. Natomiast już 29 stycznia rozpoczynamy wielkie targi w niemieckiej Norymberdze. Tam będziemy mieli ogromne stoisko piętrowe, tak jak zresztą w zeszłym roku. Jeżeli nie widzieliście naszego stoiska w zeszłym roku na targach w Norymberdze, to możecie je zobaczyć między innymi na zapisach ze streamów, które były robione jeszcze przez Facebooka, więc na Facebooku Kobi Zabawki znajdziecie tam zapisy z tych streamów. Słuchajcie, będzie niesamowita impreza, ponieważ targi w Norymberdze to jedne z najważniejszych targów zabawek na całym świecie, a jednocześnie bardzo ważne targi w Europie, no najważniejsze targi w Europie, jeśli chodzi o branżę zabawkarską. I nie tylko branżę zabawkarską, bo również branżę związaną z grami planszowymi, czy makietami kolejowymi, modelarstwem. Tam są naprawdę ogromne hale z całą masą fajnych rzeczy. Być może uda mi się przygotować jakąś relację dla Was z tych targów, natomiast na pewno możecie liczyć, że na Facebooku, może nawet na YouTubie będę robił jakiegoś streama z tych targów, no i na pewno na naszym Instagramie też pojawią się zdjęcia. Słuchajcie, przy okazji targów w Norymberdze przygotowujemy nowy katalog. To jest bardzo wyjątkowy katalog, ponieważ jest tam bardzo wiele nowości, z czego również bardzo wiele nowości, o których Wy jeszcze kompletnie nie wiecie. Te nowości pokażemy właśnie na targach w Norymberdze. Oficjalnie tam pokażemy, zapowiemy. I to jest połączone też z tym, że szacujemy, że 29 stycznia, czyli w pierwszy dzień targów w Norymberdze, opublikujemy nasz nowy katalog handlowy. Nasz nowy katalog w zasadzie na pierwsze półrocze 2020 roku, ale będzie tam sporo nowości również na jesień. Nie wszystkie oczywiście, ale no jest, słuchajcie, jest naprawdę dużo smakowitych kąsków. Słuchajcie, zanim w ogóle jeszcze tutaj pokażę jeszcze całą masę nowości, bo ja, znaczy dziś na pewno nie będę wszystkich nowości pokazywał, spokojnie, dajcie nam czas, ale przypominam, że dzisiaj jest bardzo dużo tematów, bo dzisiaj pokażę Wam USS Enterprise, pokażę Wam kilka takich smakowitych kąsków. Dzisiaj ogłoszę wyniki konkursu na dioramę, konkursu na ekspozycję, więc dzisiaj jest naprawdę bardzo dużo tematów do ogarnięcia. Słuchajcie, ale zanim w ogóle zaczniemy, zanim się to wszystko rozpocznie, ja Wam pokażę, tylko przypomnę, że w sprzedaży są nasze nowe zestawy trzyfigurkowe. O, tak. Nowe zestawy trzywigórkowe cały czas są jeszcze dostępne w sprzedaży, dopiero co miały premierę, ale są naprawdę świetne, bardzo polecam. Sprzedają się fenomenalnie, szczególnie ten zestaw, ten niemiecki. Ja Wam pokazywałem wcześniej te zestawy, one są naprawdę, są naprawdę super, są wyjątkowe, gorąco je polecam. Możecie je jeszcze zamawiać, one są jeszcze dostępne, natomiast słuchajcie, sprzedają się fenomenalnie szybko, więc radzę się ogarnąć. Słuchajcie, ja tu jeszcze miałem coś fajnego przygotowanego. A tak, ale to może za sekundkę. No dobrze, moi drodzy, zanim jeszcze też to wszystko zaczniemy, słuchajcie, jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Trwają jeszcze, czy jeszcze nie opadł kurz po Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, w której my też braliśmy udział. Natomiast bardzo ważny komunikat, my przygotowaliśmy dwie specjalne aukcje w związku z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Natomiast te aukcje pojawią się z minimalnym opóźnieniem, ze względów techniczno-formalnych, tak to nazwijmy. I no, zależało nam bardzo, żeby te akcje były dosyć mocno
wypromowane, ale także, żeby w tych aukcjach mogli udział wziąć nie tylko Polacy, ale też fani klocków Kobi w zasadzie z całego świata. A będziemy mieli naprawdę bardzo dwa smakowite kąski. Ja przypomnę, że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy trwa w zasadzie cały rok. Zbiórka jest prowadzona cały rok. Jakby taki finał finałów ma być za około miesiąc, po głównym finale z roku 2020. W związku z tym pieniądze z tych aukcji oczywiście trafią do fundacji. A słuchajcie, co będzie można wylicytować? Otóż uwaga, jakie to ciężkie. Ja się może przesunę. Tak jest, słuchajcie, limitowana edycja Titanica trafi na aukcję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Będziecie mogli ją licytować. To jest ta specjalna edycja z górą lodową. Przypomnę, że to była bardzo krótka seria. Dokładnie 3000 elementów i słuchajcie, bardzo ważna sprawa, to nie jest jakiś tam zwykły egzemplarz, tylko to jest egzemplarz z numerem 10. Przepraszam, nie, bo pokazałem nie to pudełko. O, to jest egzemplarz z numerem 11, przepraszam. Egzemplarz z numerem 11, Titanica, limitowana edycja. Będzie do wylicytowania, w związku z tym szykujcie już pieniądze. Zbieramy na dobry cel. I słuchajcie, będzie jeszcze jedna ciekawa aukcja. Będziecie mogli również zalicytować Yamato. Yamato w wersji oczywiście limitowanej. To jest model z limitowanej edycji. I ten model jest z numerem właśnie z numerem 10, który pokazywałem przed chwilą. Proszę, egzemplarz z numerem 10 będzie do wylicytowania. W związku z tym Yamato w wersji limitowanej z numerem 10 i Titanic z wersji limitowanej z numerem 11 trafią na aukcję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, więc szykujcie już pieniądze, bo będziecie mogli wziąć udział w tych aukcjach. No dobrze, moi drodzy, ale żeby to jeszcze nie był koniec atrakcji, ja jeszcze wrócę do tematu figurek, tak, z zestawów trzyfigurkowych. Te 3 paki są, bardzo lubicie. Te figurki są już dostępne w sprzedaży. Piękni spadochroniarze, strzelcy górscy, spadochroniarze niemieccy w wersji zielonej, nowi żołnierze Armii Czerwonej w tych nowych fajnych czapkach. Te figurki możecie już zamawiać. Te 3 paki są naprawdę bardzo, bardzo niedrogie, w dobrych cenach. Kupujcie, słuchajcie, póki są, bo naprawdę to są... Nie mogę przesunąć. To są 3 paki, które się cieszą naprawdę największym zainteresowaniem. Te zestawy trzyfigurkowe no, są wyrywane wręcz z naszego magazynu, więc radzę się pośpieszyć. Tym bardziej, że możecie z tyłu zobaczyć zapowiedzi kolejnych zestawów, między innymi zestaw trzyfigurkowy Afrika Korps, tak, zestaw trzyfigurkowy amerykańskich spadochroniarzy, no i trzyfigurkowy zestaw z żołnierzami Armii Krajowej, z powstańcami warszawskimi. Ok, no dobrze, moi drodzy, więc to już powiedziałem. O konkursie jeszcze za chwilę. Ja tutaj macham klockami, bo ja tu mam fajne rzeczy w ogóle. Przyniosłem dzisiaj do studia. O, jakie fajne klocki. Momencik, bo ja sobie tutaj zapomniałem przygotować jedną bardzo ważną rzecz. O, dajcie mi sekundkę. Tak, o. Tutaj sobie muszę spiąć jedną rzecz, bo pokażę Wam dzisiaj kilka jeszcze takich smakołyków. Natomiast z góry mówię, że słuchajcie, naprawdę szykujemy dla Was w nowym katalogu, który, przypomnę, premierę będzie miał prawdopodobnie 29 stycznia. Szykujemy naprawdę sporo smakowitych kąsków. Naprawdę będzie wesoło. Tam już jakieś przecieki poleciały, ale no, słynny Ju-52, niemiecki samolot transportowy, na który tak wiele osób czeka, oczywiście trafi do sprzedaży i zobaczycie go już bardzo, bardzo, bardzo niedługo. No dobrze, ja przypomnę, że dzisiaj też wyniki konkursów, także będzie dzisiaj ciekawie. No dobrze, moi drodzy, powiedziałem o zbliżających się aukcjach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Powiedziałem, że bierzemy udział w targach
w Norymberdze i tam pokażemy całą masę nowości i targi rozpoczynają się 29 stycznia i tam też i tego dnia też powinien pojawić się nasz nowy katalog z całą masą nowości. No ale słuchajcie, tych nowości to tak mamy bardzo dużo i teraz będzie w ogóle taka mega premiera oficjalna, słuchajcie, patrzcie się co tu leci. A, tu jest klocek przypięta, nie powinien być. Słuchajcie, tak ostatecznie będą wyglądać te mini, czy nano samoloty, które trafią wkrótce do sprzedaży. One zadebiutują w naszym zestawie z lotniskowcem USS Enterprise. Zwróćcie uwagę na to, że to jest teoretycznie monolit, tak? Może się wydawać, że to jest jeden klocek, ale to nieprawda. Słuchajcie, spójrzcie, można odczepić od niego śmigło. Widzicie? O, i tak wygląda śmigiełko. Natomiast to jeszcze nie koniec atrakcji, ponieważ tutaj jest jeszcze taki nowy groszek i widzicie, i tak wygląda samolot rozszczepiony całkowicie. Tak wygląda ten groszek i do niego śmigiełko, pyk. Czemu tak? A to temu, że te samoloty będą wykorzystywane w różny sposób. Zwracam tylko uwagę na to, że tutaj są dwa miejsca na study, czy jak to woli, czopy. To wszystko jest nadrukowane, oczywiście to są żadne naklejki. Taki śliczny samolocik, spadł, odleciał. Taki śliczny samolocik, spójrzcie, będą, może tak ładniej pokażę. Takie samoloty będą w lotniskowcach, a słuchajcie, pokażę Wam jeszcze prototypy, one jeszcze nie są zadrukowane, tak na przykład wygląda wersja zielona, a tak wygląda, słuchajcie, wersja szara z żółtym silnikiem, czy tą owiewką taką wokół silnika. Tutaj też tu nie ma jeszcze nadruków, bo to są takie prototypy, prosto z maszyny sobie przyjechały, więc spójrzcie jeszcze na koniec, może cały festiwal samolotów. Słuchajcie, wiele osób pyta, czy będą one dostępne w sprzedaży na sztuki. Słuchajcie, nie jest to wykluczone, nie jest to wykluczone, ale premiera najpierw w limitowanej edycji USS Enterprise. No właśnie, słuchajcie, pierwszy lotniskowiec w ofercie Kobi wkrótce w sprzedaży. No i co? I to w sumie premiera. Uwaga, ja się może przesunę w tę stronę. Pyk. Pyk. Jaki ładny. Spójrzcie, tak wygląda pudełko do USS Enterprise. No wydaje mi się, że wygląda ślicznie. Tak będzie wyglądała limitowana edycja. No, chyba ładnie, co? Ogromny, wielki model, 2530 klocków. No duży jest, tak? Duży jest. Więc będzie sporo budowania. Zwracam Waszą uwagę, może tak pokażę. Zwracam Waszą uwagę, że tutaj jest sporo tych samolotów, bo policzmy sobie, tak sobie policzmy. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 samolotów będzie w limitowanej edycji, więc bardzo, bardzo dużo. Zwróćcie uwagę też na taki przeźroczysty klocek, który jest tam wpięty na samym początku, na którym jest wpięty jeden z samolotów, także że ten samolot tak startuje fajnie z tego lotniskowca. No śliczny kawał klocka. Oczywiście same nadruki, żadnych naklejek. Projektantem jest nasz nieoceniony Damian, który jest szefem działu projektowego, no i robi prześliczne modele okrętów. No wydaje mi się, że powinien Wam się spodobać i nie tylko Wam. No nie ukrywam, że my jesteśmy z niego bardzo dumni. To pierwszy lotniskowiec w naszej ofercie. Pierwszy, ale mówią na mieście, że nie ostatni, więc słuchajcie, myślę, że to będzie taki absolutny hit. O ile Bismarck to w ogóle zniszczył wszystko, Titanic po prostu rozwalił wszystko, o tyle, coś mi z tym zoomem dzisiaj znowu, halo. O tyle, przepraszam, co z tym zoomem? Więc wracając do tematu, Bismarck rozwalił, tak, posprzątał, Titanic po prostu
oszaleliśmy, jak zobaczyliśmy wyniki sprzedaży, natomiast no, wydaje mi się, że USS Enterprise to już wszystkich rozłoży na łopatki. Tak wiele pytań jest na temat tego modelu, tak wiele osób chce o nim wiedzieć jak najwięcej, tak wiele osób pyta o przedsprzedaż, że naprawdę no, jesteśmy przekonani, że to będzie hit. I słuchajcie, jeżeli chodzi o przedsprzedaż, no wszystko wskazuje na to, że ruszy w tym miesiącu, ponieważ słuchajcie, jest szansa, że jeszcze w tym miesiącu on zostanie wydany, wyprodukowany i jeszcze w tym miesiącu zaczniemy go rozsyłać do klientów. No w najgorszym razie na początku lutego, więc spodziewajcie się dosłownie naprawdę na dniach przedsprzedaży, że ruszy przedsprzedaż USS Enterprise. Z góry mówię, że zainteresowanie jest naprawdę bardzo duże, więc w naszym sklepie internetowym na pewno wielu klientów się będzie o niego biło wręcz. No i tradycyjnie, jak w każdym zestawie z limitowanej edycji będzie specjalny certyfikat z indywidualnym numerem oraz tabliczki z wypalonymi laserem danymi dotyczącymi okrętu oraz indywidualnym numerem. Więc no, śmiem twierdzić, że ten model będzie się cieszył naprawdę dużym zainteresowaniem, więc szykujcie pieniądze. Ja Wam tylko przypomnę jeszcze jedną rzecz, że w naszym sklepie internetowym działa w tej chwili system odroczonych płatności, możecie z niego skorzystać, to znaczy osoby, które nie mają aktualnie gotówki na przykład, czy kasy na koncie, a chcą zamówić jakiś produkt, mogą skorzystać z funkcji odroczonej płatności. Jest to bardzo wygodne, bardzo atrakcyjne. Sprawdźcie informacje na ten temat w naszym sklepie internetowym. Ok, no dobrze. Powiedziałem o lotniskowcu USS Enterprise. Przypomnę, takie śliczne samoloty będą w tym lotniskowcu. No ale żeby podgrzać jeszcze atmosferę, słuchajcie, na targach w Norymberdze, tak jak wspominałem, pokażemy Wam bardzo dużo nowości. I jedną z tych nowości prawdopodobnie, jeszcze nie mogę tego potwierdzić na 100%, ale opracowaliśmy niedawno taką nowość i to jest, słuchajcie, kompletna premiera. Nie mówiliśmy o tym, nie pokazywaliśmy. Jest bardzo prawdopodobne, że tę figurkę wydamy. A co to za figurka? Uwaga. Co ciekawe. O, jest. Słuchajcie, możecie strzelać, tak? Jakiej figurki jeszcze Kobi nie wydało z serii kolekcja historyczna z II wojny światowej i by się przydała, tak? Kto zgadnie jako pierwszy na czacie, no dostanie prototyp tej figurki. O, kiedy go opracujemy oczywiście, bo jest jeszcze nieopracowany. Ja będę rzucał podpowiedziami, co? Więc tak, pierwsza podpowiedź to, że ta figurka jest uzbrojona w pistolet maszynowy Sten. O, to jest pierwsza podpowiedź. No, słuchajcie, kto pierwszy zgadnie. Przypomnę, kolekcja historyczna, II wojna światowa. No, ja sobie patrzę. Rommel, no nie, no. Przypomnę, pistolet maszynowy Sten, tak? No, podpowiem, że chodzi w berecie. O, chodzi w berecie. Ja patrzę na odpowiedzi. Chodzi w berecie. No to samotny, wolny wilk chyba był pierwszy. Otóż uwaga, ostatecznie na koniec streama po opublikowaniu zapisu sprawdzimy, kto jako pierwszy odpowiedział prawidłowo, ale to samotny wilk chyba był pierwszy. Proszę bardzo, taka śliczna figurka prawdopodobnie pojawi się u nas w sprzedaży. Proszę, tak pokażę Wam. Mam nadzieję, że Wam się podoba. To zaznaczam, że to jest prototyp, tak? To jest render komputerowy, więc finalnie będzie pewnie wyglądała jeszcze lepiej. Natomiast no ciekaw jestem Waszego zdania. Tu korpus jest oczywiście ten większy, że to jest napakowany ten spadochroniarz. To jest idealna figurka dla brytyjskich spadochroniarzy, ale on się też świetnie nada na przykład na polskich spadochroniarzy z polskich sił zbrojnych walczących na zachodzie.
Więc no, mam nadzieję, że ta figurka trafi do sprzedaży i że Wam się podoba, tak? A mamy, powiem w tajemnicy, opracowanych jeszcze bardzo wiele figurek, które pojawią się w nowych zestawach, które wkrótce ogłosimy. Czy w zestawach, które w zasadzie tam już jakoś ogłaszaliśmy, ale jeszcze nie pokazywaliśmy ich finalnych wersji. No to co? Podoba się, tak? Podoba się figurka? Mam nadzieję, że tak. Piszcie na czacie, jak bardzo Wam się ta figurka podoba. Dobrze, momencik. Ja sobie tylko tutaj rzucę sobie oczkiem, co tutaj się dzieje. O, dobra. Jest ok. 137 osób na streamie, bardzo się cieszę. Dobrze, ale słuchajcie, lećmy dalej, bo nie ma czasu, a dzisiaj naprawdę bardzo dużo tematów. Ja figurkę chowam. Figurka się schowała. No i moi drodzy, pokazałem Wam już USS Enterprise, pokazałem Wam brytyjskiego spadochroniarza, którego idealnie można też wykorzystać jako polskiego spadochroniarza z polskich sił zbrojnych na zachodzie. Czas, słuchajcie, na ogłoszenie konkursu, tak? Bo pewnie wiele osób czeka na wyniki konkursu, więc chyba czas na to, tak? Ja się przesunę tutaj, żeby było dobrze widać. No więc, a może jeszcze się nie przesunę. Słuchajcie, no więc bardzo ważny komunikat. Słuchajcie, kompletnie oszaleliśmy, kiedy zobaczyliśmy, jak wiele prac konkursowych pojawiło się na naszej grupie dyskusyjnej Kobifans. Rzeczywiście poziom tych prac wręcz sprawił, że o nie mieliśmy z zachwytu. Nie wiem, słuchajcie, absolutnie rozbiliście bank. Fenomenalne były te prace i naprawdę było nam bardzo ciężko wybrać zwycięzców. I ja w tej chwili naprawdę nie przesadzam, bo niektóre prace po prostu kładły na łopatki. Często było tak, że po prostu jacyś doświadczeni budowniczowie robili fenomenalne rzeczy, ale też tacy członkowie grupy, którzy zwykle się nie wykazywali jakąś tam wielką aktywnością, albo w ogóle się nie odzywali nigdy, nagle BUM! I takie po prostu prace wrzucali, że szkoda gadać. Więc słuchajcie, jest problem, jest naprawdę duży problem, ponieważ no, było bardzo ciężko wybrać zwycięzców. No, ale się udało. Nie ukrywam, że były bitwy straszne i po prostu nie mogliśmy się zdecydować. A naprawdę, słuchajcie, nie mogliśmy zrobić tak, że wszyscy wygrali, a połowa wygrała. Zgłoszeń było naprawdę bardzo wiele. Jeśli dobrze pamiętam, to samych prac na konkurs związany z ekspozycją było ponad 20, a prac związanych z konkursem na dioramę było ponad 40, więc dzięki hashtagom możecie sprawdzić te prace na naszej grupie dyskusyjnej, jeżeli nie wiecie, o jaki konkurs chodzi. Natomiast słuchajcie, jeden ważny komunikat na przyszłość, jeżeli piszecie hasztagi konkursowe albo jakiekolwiek inne, to pamiętajcie, że kopiując je z YouTube'a, kopiujecie je w formacie HTML, czyli przeklejacie również link. Nie róbcie tego. Zawsze należy wpisywać ręcznie, bardzo uważnie, żeby się nie pomylić. Ewentualnie przekleić sobie hashtag do jakiegoś czystego programu, na przykład notatnik Windowsowy, żeby przekleić tylko i wyłącznie czysty tekst. Bardzo uważnie sprawdzacie też polskie znaki, spacje, bo bardzo wiele osób niestety popełniało błąd w hashtagach i na przykład robiło spację albo nie publikowało samego hashtagu. Bądźcie uważni, sprawdzajcie to, bo to bardzo ułatwia i bardzo pomaga w odnajdywaniu prac konkursowych. No dobrze, nagadałem się. Lecimy z wynikami konkursu. Słuchajcie, na dobry początek konkurs na ekspozycję. O! I słuchajcie, i tu mam problem, ponieważ chciałem Wam pokazać nagrodę konkursową, ale słuchajcie, no ja dzisiaj w ostatniej chwili w zasadzie przyleciałem z biura, jak zawsze spóźniony na stream i no nagroda miała mały wypadek, słuchajcie, ale momencik, ja spróbuję to jakoś ogarnąć. O, czekajcie, dajcie mi sekundkę, już
ja was przytrzymam w międzyczasie i możecie zgadywać, kto wygrał. Słuchajcie, ja tu, dajcie mi sekundkę, sobie pospinam, bo chyba... O, dobrze, i tu jeszcze trzeba naprawić. Dobrze, słuchajcie, na początek konkurs na ekspozycję, ok? No z konkursem na ekspozycję było troszkę łatwiej, bo tych prac było mniej, ale, ale ich poziom po prostu nas rozłożył na łopatki. Więc no, słuchajcie, łatwo nie było, no ale ostatecznie udało się wyłonić, uwaga, jednego zwycięzcę. Jednego zwycięzcę, ale to nie koniec. Słuchajcie, pokażę wam teraz główną nagrodę. Tak, główna nagroda to, słuchajcie, proszę bardzo, pyk, prototyp modelu KV2. To jest święty po prostu prototyp z fabryki. To był pierwszy oficjalny model stworzony jako KV2. Taka finalna wersja. On tutaj trochę ma te gąsienice za luźne. No ale słuchajcie, bo to jest prototyp, on tu ma klocki w innych kolorach, słuchajcie, to jest naprawdę, nie ma nadruków, to jest święta rzecz, tak, bo w zasadzie my nie udostępniamy prototypów nikomu, one w zasadzie zwykle trafiają do archiwum, natomiast uznaliśmy z projektantami z KOBI, że to jest fajny prezent taki dla kolekcjonera, dla pasjonata, taki święty prototyp prosto z fabryki w Mielcu, prosto z działu projektowego. To taka ozdoba kolekcji, tak? On nie wygląda tak idealnie jak finalna wersja, no ale kurczę, no to jest coś ekstra. Więc uwaga, uwaga, zwycięzcą konkursu na ekspozycję zostaje... Ja się przesunę trochę, uwaga, kto zostaje zwycięzcą konkursu na ekspozycję? Uwaga, pokazuję. Konrad Rafacz, brawo! Słuchajcie, Konrad rozwalił nas kompletnie. Jest naprawdę dużo doświadczonych kolekcjonerów, składaczy, którzy od lat w zasadzie są fanami KOBI i po prostu kolekcjonują niesamowite ilości zestawów, no, i mają przepiękne ekspozycje. Natomiast słuchajcie, no Konrad nas rozwalił na... Pewnie są tacy, którzy mają większe kolekcje, bardziej rozbudowane, ale słuchajcie, no Konrad nas rozwalił tym, że no nie jest takim... brakuje mi słowa. Znaczy, nie jest bardzo aktywnym fanem KOBI, tak? Nie udziela się za każdym razem. Na forum dyskusyjnym jakoś tak mało się udziela, a tu nagle BUM! Z taką kolekcją po prostu poraził. Natomiast słuchajcie, nie ukrywam, naprawdę, bo to, że tych modeli jest tam dużo, że uginają się półki od nich, to spoko, tak? Każdy tak ma. Więc słuchajcie, to nie był argument, że Konrad wygrał. Słuchajcie, naprawdę, uwaga. Jeżeli przejrzycie dokładnie te zdjęcia Konrada, to zauważycie jedną rzecz, która po prostu zdecydowała o tym, że Konrad zwyciężył. I ta rzecz nas kompletnie rozłożyła na łopatki. Otóż uwaga, na zdjęciach widać, że w pokoju, w którym jest ta kolekcja, mieści się łóżko. To jest tam kawałek łóżka widać, które to przytłoczone łóżko przez te setki chyba zestawów KOBI. Więc no to kompletnie nas rozwaliło i rzeczywiście tym jakby Konrad zdobył nasze serca. W związku z tym oficjalnie ogłaszamy Konrada jako zwycięzcę. Konrad, do ciebie trafi ten prototypowy model, ale nie sam jeden. Do niego jeszcze zostanie dołączona taka, mam nadzieję, urocza przesyłka, która sprawi, że będziesz zadowolonym kolekcjonerem. Więc słuchajcie, brawa jeszcze raz dla Konrada, który zwyciężył. Natomiast słuchajcie, uczestnicy konkursu
dotyczącego ekspozycji, tak jak mówiłem, no, rozwalili nas na łopatki, tak? Rzeczywiście te ekspozycje były fenomenalne. W związku z tym uznaliśmy, że nie tylko Konrad powinien zostać nagrodzony. Taka ciekawostka. Natomiast no, niestety nie jesteśmy w stanie nagrodzić wszystkich. W związku z tym, słuchajcie, wybraliśmy wyróżnienia. Wyróżnienia, które w pewien sposób chcemy też nagrodzić. I teraz uwaga, ja Wam pokażę te wyróżnienia. Pyk. Tutaj teraz tu wyświetlają się teraz prace wyróżnione przez nas. To znaczy prace, które zwróciły naszą szczególną uwagę, które jakby na różne sposoby wybiły się z innych prac, które jakby szczególnie przyciągnęły naszą uwagę, ponieważ i to pamiętajcie, że to nie chodziło o to, że wygra ten, kto ma najwięcej. Chodziło o to, żeby nas w jakiś sposób tak właśnie zaskoczyć, zrobić na nas jakieś wielkie wrażenie. Też duże znaczenie miały komentarze czy aktywność pod postem, ale też braliśmy pod uwagę naprawdę bardzo, bardzo wiele czynników. To jest bardzo subiektywne w naszej ocenie, no ale w końcu wielkie jury zawsze subiektywnie wybiera pracę. W związku z tym przypomnę, wyświetlają się tutaj prace osób, które zostały przez nas wyróżnione, ale teraz uwaga. Spośród wyróżnionych osób, trzech uczestników otrzyma dodatkowe nagrody. Czyli wyróżnione osoby wezmą udział jeszcze w dodatkowym mini konkursie. Na czym to będzie polegało? Otóż stworzymy specjalną ankietę na naszej grupie dyskusyjnej Kobifans i tam przez określony czas, no wszystko wskazuje na to, że do końca tego tygodnia Wy będziecie mogli zagłosować na Waszym zdaniem najlepsze prace konkursowe i spośród Waszych głosów, według Waszych głosów wybierzemy trzech zwycięzców. Trzech zwycięzców, którzy zbiorą w ankiecie po prostu najwięcej pozytywnych ocen. Więc jakby będzie drugi etap dla tych, którzy brali udział w konkursie na ekspozycję i specjalnie się wyróżnili, czyli otrzymali od nas wyróżnienie. Wtedy będą mogli jeszcze załapać się na dodatkową nagrodę. Ok. Tak, już widzę, że zapętliło się, już przeleciało kółeczko, w związku z tym wszystkie prace się wyświetliły. Natomiast słuchajcie, dla porządku ja przeczytam nazwiska wyróżnionych uczestników. To jest Aleksander Markowski, Artur Mateusz Pawlak, Kobi Afrika Korps, Damian Jabłoński, Dawid Wilk, Grzegorz Kowalczyk, Julian Fossel, Karol Nowak, Krel Modelomania, Mateusz Startek, Michał Szczęsny, Obi-Wan Kobi i Oskar Podstawek. Te osoby dodatkowo zostaną wyróżnione w ten sposób, że wezmą udział w dogrywce takiej, w której to Wy, uczestnicy grupy dyskusyjnej Kobifans na naszym Facebooku, wybierzecie trzech jeszcze nagrodzonych, którzy otrzymają od nas specjalne upominki. Ok, no dobrze. To tyle, jeśli chodzi o konkurs na ekspozycję. Czas na wyniki konkursu na dioramę. No i słuchajcie, i tutaj to już w ogóle mieliśmy przechlapane, naprawdę, bo zasypaliście nas fenomenalnymi pracami. Tak jak mówię, było ponad 40 zgłoszeń, więc to po prostu można było oszaleć od tego. Sekundkę, bo ja sobie tutaj muszę rzucić oczkiem. Dobrze. Dajcie mi sekundę, bo ja sobie tutaj muszę sobie pyknąć. Tak, o, dobra, działa. Ile tam osób? 146. No ładnie, słuchajcie, dużo was na tym streamie, bardzo się cieszę. No ale wróćmy do tematu. No więc słuchajcie, o co to się stało się? A, dobrze, wszystko gra. Więc zaskoczyliście nas poziomem prac i naprawdę tych prac było bardzo dużo, ponad 40 zostało opublikowanych prac konkursowych, ale słuchajcie, no tu już mieliśmy kompletnie przechlapane, ponieważ naprawdę poziom tych prac był tak niesamowity,
no że naprawdę mieliśmy ciężki orzech do zgryzienia z wyborem najlepszych prac. Natomiast no, tutaj braliśmy też pod uwagę bardzo wiele czynników. Słuchajcie, przede wszystkim jakby podstawowym kryterium dla nas to było takie totalne zaskoczenie. Taki pierwszy efekt wow. Bo słuchajcie, no ja osobiście uwielbiam kolekcję historyczną z II wojny światowej. I to wszyscy wiemy, wszyscy lubimy i tak dalej. Ale jakby pewne tematy są już, przepraszam, oklepane. Znaczy oklepane, no jakby tyle razy się je widziało, że to są po prostu jakieś tam odmiany, zmiany. Natomiast te osoby, które nas kompletnie zaskoczyły, tak o, nie? Taki był efekt wow, no to uznaliśmy, że te osoby trzeba nagrodzić. No i tu już naprawdę nie mieliśmy szans, żeby wybrać najlepszą osobę. Musieliśmy wybrać cztery osoby, które otrzymają główną nagrodę. Ja przypomnę, że jakby główną nagrodą jest taki zestaw klocków przeznaczonych do budowy makiet, ale tam coś jeszcze fajnego dorzucimy. Więc musieliśmy wybrać 4 osoby, ale podobnie jak w poprzednim konkursie będzie jeszcze dogrywka, bo jeszcze wybraliśmy wyróżnione osoby, które naszym zdaniem no, miały bardzo wielką szansę też na pierwsze miejsce i te osoby również wezmą udział w dogrywce, w której to wy, fani Kobi, wybierzecie te najlepsze prace. No ale wracając do zwycięzców, słuchajcie, no naprawdę było bardzo ciężko tych zwycięzców wybrać. Zdecydowaliśmy na ten efekt wow, taki efekt, który po prostu nas rozwali. No i teraz słuchajcie, ja wam przedstawię te prace. Więc lećmy po kolei. Słuchajcie, na dobry początek, uwaga, praca, która mnie osobiście rozwaliła na łopatki. To jest praca Macieja Dudy. Maciek Duda po prostu rozwalił mnie. Rozwalił mnie. Niby bardzo prosta diorama, bo nie ma tam napchane, nie ma jakichś ton klocków. Natomiast spójrzcie po prostu na ten efekt. Efekt żołnierzy piechoty niemieckiej przedzierającej się przez łany zboża. No po prostu fenomenalnie to wygląda. Ten pomysł, koncept, to po prostu zaskoczył. Ja osobiście nie przypominam sobie, nie widziałem nigdzie chyba takiego sposobu wykorzystania klocków, który daje taki efekt. Słuchajcie, no niesamowite to jest. No ja po prostu padłem z wrażenia i kompletnie mnie ta praca rozłożyła na łopatki. Więc Maciek Duda pierwsze miejsce, ale ma jeszcze 3 kolegów, którzy również zajęli pierwsze miejsce, więc uwaga, oprócz Maćka Dudy pierwsze miejsce zajął, uwaga, pyk, Mateusz Przybylski. No słuchajcie, Mateusz, to samo, efekt wow. Tego się nie spodziewałem. Ja, wysokie jury, nie spodziewaliśmy się po prostu takiej pracy. No to nas zaskoczyło, tak? Kompletnie nas zaskoczyło. Zamek w skali nanomikro, tak? No po prostu spójrzcie, jak zostały wykorzystane niektóre klocki, na przykład trawki obrócone do góry nogami, żeby zrobić tą choinkę, tak? No, drzewo. No niesamowite. To w ogóle wow. I też coś nowego, coś świeżego, coś w ogóle zaskakującego. Więc ta praca naszym zdaniem owszem zasłużyła również na pierwsze miejsce. Lećmy dalej. Kolejne pierwsze miejsce, czyli przypomnę 4 pierwsze miejsca, to Piotr Małkiewicz. No słuchajcie, Piotr Małkiewicz, masakra. To też kompletnie, nikt się nie spodziewał kompletnie takiej pracy. Wielki nazi mech, tak? Mech IV Rzeszy. No po prostu, kurczę, no wow. Słuchajcie, ja widziałem różne mechy z klocków, tak? Widziałem mechy z II wojny światowej. Ludzie, no, to nie jest jakby odkrycie Ameryki, tak? Ludzie no to wcześniej inni, nie jeden pewnie wpadł. Natomiast no ta praca konkursowa, no boom, no też kompletnie nas zaskoczyła, tak? Ja spodziewałem się jakiejś ruinki, tak? I żołnierzy biegających, a tu wow, po prostu coś niesamowitego. Więc naprawdę bomba. Natomiast uwaga, ostatni, 4. zwycięzca
to... Teraz zanim jeszcze ogłoszę czwartego zwycięzcę, informuję, że Mikołaj Mazik nie wygrał w konkursie. Pomimo, że jego praca była fenomenalna, bardzo fajna. Wiele osób mówiło, na pewno wygra. Otóż nie. Mikołaj, my też braliśmy pod uwagę i wszyscy wy wszyscy, braliśmy również pod uwagę jakby historię publikacji. No i słuchajcie, no po Mikołaju to można było się spodziewać, że weźmie jakiś lotniskowiec, zrobi i postawi go po prostu nie dziobem na płytce 16x16. On zrobił rzeczywiście fenomenalną pracę, no ale no, przy jego poziomie, no to można było się spodziewać czegoś naprawdę dużo bardziej zaskakującego, tak? No choćby na przykład dioramę Wilczego Szańca w skali 1:35, ale ustawionej na mikrodioramce. No nie. Dobrze, więc uwaga, ogłaszam czwartego zwycięzcę, który zajął również pierwsze miejsce. To jest, uwaga, Wojciech Chudaszek, który to samo rozwalił nas na łopatki. Spójrzcie na ten kanion, który zrobił z klocków i z tymi 2 samolotami ścigającymi się w kanionie. No po prostu niesamowite. Niesamowita praca, też kompletny efekt wow, tak? Nikt się nie spodziewał, ja przynajmniej się nie spodziewałem takiej pracy, a tu bum, proszę, coś takiego. No, fenomenalna praca, też zaskakująca, niesamowita. Natomiast słuchajcie, było jeszcze bardzo wiele prac, które nas, w zasadzie wszystkie były super, ale było sporo prac, które również nam się bardzo spodobały, bardzo nas zaciekawiły. W związku z tym te osoby otrzymują od nas wyróżnienie i będą mogły wziąć udział w dogrywce. Przypomnę, w dogrywce wygrywają 3 osoby jeszcze i w tej dogrywce to wy będziecie głosować na najlepsze prace. Przypomnę, będziemy głosować na naszej grupie dyskusyjnej Kobifans. Tam stworzymy taką ankietę i tam będziecie mogli zagłosować na te prace. I uwaga, pokazuję prace wyróżnione, czyli te, które wezmą udział w dogrywce. Proszę bardzo, pyk, lecą sobie, tak? Tu macie slideshow, pokaz slajdów. Możecie zobaczyć, kto jeszcze weźmie udział w dogrywce, możecie zobaczyć te prace z dogrywki. No są również zaskakujące, naprawdę są dopracowane, są fenomenalne. Też robią niesamowite wrażenie, no ale naszym zdaniem aż takiego efektu wow niesamowitego nie wywołały jak tamte prace, które wybraliśmy, które nas absolutnie zaskoczyły. Tu widzicie naprawdę bardzo wysoki poziom, naprawdę coś ekstra, coś fajnego. Tu Pancerny Jeż w ogóle co zrobił z tym Transformerem, no po prostu wow, nie? Stanisława praca naprawdę z tym zamkiem krzyżackim, no wow, no po prostu z naszymi figurkami, no super, tak? To jest świetne. Czy Tomek Pociecha z tym mikromiastem, no super. To są super prace, ale słuchajcie, no aż tak nie były, no, do Dariusz Piotrowicz, co w ogóle komiks zrobił, no niesamowity, nie? Ale no słuchajcie, no super, te prace są super, ale one idą do dogrywki, więc ja przypomnę tylko, że zwycięzcy z dogrywki otrzymują również takiego samego poziomu nagrody, jak zwycięzcy, którzy zajęli pierwsze miejsce. To są po prostu, musicie wy nam pomóc. No z wyjątkiem tego konkursu na ekspozycję, bo tam zwycięzca jest jeden, tak, ale pozostali zwycięzcy, którzy zostaną przez was wybrani, również zostaną fajnie nagrodzeni. No dobrze. To co? Ja jeszcze może szybko przeczytam tych zwycięzców konkursu na ekspozycję, przepraszam, na dioramę. Dla porządku, czyli osoby, które biorą udział w dogrywce, to jest Dariusz Piotrowicz, Fox Mulder, Karol Torman, Krzysiek Dzień, Lukas Seifert, Maciej Heigemann, Marzena Podstawek, Oskar Podstawek, Pancerny Jeż, Stanisław Walter i Tomasz Pociecha. To są osoby, które zakwalifikowały się do dogrywki i wezmą jeszcze udział w dogrywce w konkursu na dioramę. No słuchajcie, jeszcze raz wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za udział w tym konkursie. Było naprawdę super. Wasze prace naprawdę są
na bardzo wysokim poziomie. I słuchajcie, i osoby, które nie zostały zakwalifikowane do tej dogrywki na przykład, no to nie jest tak, że wasze prace były słabe, czy coś takiego. Natomiast słuchajcie, no, ten poziom był naprawdę bardzo duży. Też niewykluczone, że może jakąś pracę przeoczyliśmy, chociaż raczej nie. No to też ciężko, słuchajcie, czasem jest tak, że na przykład brali udział w konkursie pewnie bardzo młodzi budowniczowie, którzy jeszcze nie mają takiego doświadczenia, nie mają takiej ilości klocków. I ciężko jakby ich porównywać z poziomem no, starych klockowych wyjadaczy, więc słuchajcie, też musicie mieć na uwadze to, że jakby sprawiedliwy werdykt to może nie jest dobre słowo, no bo słuchajcie, no tu ciężko jest naprawdę tak bardzo dokładnie wypoziomować te prace, no bo to, często my nie wiemy na przykład w jakim wieku byli budowniczowie, czy ktoś im pomagał, czy budowali sami, bo czasem słuchajcie, na przykład pewnie były prace, które nie były jakieś fenomenalne, ale ich budowniczy był na przykład bardzo początkujący i, i, i to było zaskakujące i tak jego poziom był bardzo wysoki. No ale słuchajcie, no czasem tak jest z konkursami, więc i tak, wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Będziemy jeszcze myśleć o jakichś fajnych, nowych, kolejnych konkursach. Zwycięzcy konkursów, bardzo Was proszę o chwilę cierpliwości. Postaramy się nagrody przesłać jak najszybciej do Was, natomiast no, może to chwilkę potrwać. Ja tylko poproszę Was o to, abyście napisali na adres klocki@kobi.pl pełne dane adresowe do wysyłki nagród, żebyśmy mogli nagrody Wam wysłać bezpośrednio. Przypomnę, wysyłajcie wasze dane na adres klocki@kobi.pl. No dobrze, moi drodzy, to co? Ja się nagadałem, powiedziałem już Wam o wynikach konkursu. Może właśnie wyłączę te prace konkursowe, pomimo że są świetne. Powiedziałem Wam już o wynikach konkursu, pokazałem USS Enterprise, pokazałem Wam nową figurkę, którą planujemy wydać. Zapowiedziałem udział w targach w Norymberdze, które się zaczynają 29 stycznia i tam pokażemy całą masę nowości w niemieckiej Norymberdze na targach zabawek, najważniejszych targach w Europie. Tam oczywiście dołożę wszelkich starań, żeby zrobić jakieś streamy na żywo, chociaż raczej będą streamy na Facebooku, nie na YouTubie, więc śledźcie uważnie też naszego Facebooka Kobi Zabawki. Na pewno na naszym Instagramie też pojawią się zdjęcia z tej imprezy. Na pewno pokażemy sporo nowości. Natomiast przypomnę, że prawdopodobnie 29 stycznia zostanie opublikowany najnowszy katalog na naszej stronie internetowej z pełną ofertą, prawie pełną ofertą na pierwsze półrocze 2020 roku i kilkoma zapowiedziami już nawet na jesień 2020. No dobrze, moi drodzy, dzisiaj dużo się działo, więc ja dziś nie będę już mówił tak długo. Ja tylko przypomnę, bardzo dziękuję, bo w ogóle bardzo Was wielu dzisiaj jest na streamie. Przypomnę tylko, że na naszym YouTubie pojawił się bardzo fajny materiał wideo, który jest poradnikiem, jak budować z klocków Kobi. Ten materiał musieliśmy stworzyć i chcieliśmy stworzyć głównie z myślą o nowych budowniczych, dlatego że rzeczywiście coraz więcej pojawia się nowych osób, które pierwszy raz w ogóle dowiedziały się o Kobi, kupiły pierwszy swój zestaw z klocków Kobi. Często są osoby, które nigdy nie budowały z klocków. Czasem one myślą, że to są modele do sklejania, do malowania. Tymczasem, bo często na pudełkach to wręcz wygląda jak model do sklejania, a tu klocki proszę. Więc stworzyliśmy taki poradnik, który powinien pomóc tym nowym budowniczym czy młodym budowniczym, żeby sobie lepiej radzić z klockami Kobi. Ten materiał wkrótce, on jest dodany z napisami, w związku z tym
Można tam ustawić automatyczne napisy w języku niemieckim, angielskim, hiszpańskim, francuskim, bengalskim, azerskim, rosyjskim, bo dzięki funkcji YouTube'a, jeżeli twórca doda napisy w języku polskim, można tam sobie przestawić automatyczne tłumaczenie. Niestety jeszcze nie działa ta funkcja YouTube'a, która tworzy napisy symultanicznie, to znaczy tworzy napisy z głosu osoby mówiącej. Ta funkcja działa w języku angielskim, między innymi w języku angielskim, niemieckim, w języku polskim jeszcze nie działa, ale wkrótce będzie działać, w związku z tym ja już się na przykład nie mogę tego doczekać, ponieważ te napisy będą generowane automatycznie przez YouTube'a, a ta funkcja tłumaczenia jest coraz lepsza, ona z dnia na dzień jest poprawiana, w związku z tym osoby, które nie znają języka polskiego, będą mogły z tego korzystać. Natomiast ten poradnik pojawi się również z lektorem w języku niemieckim i z lektorem w języku angielskim. Wkrótce te materiały się pojawią i tych materiałów wielojęzycznych będzie pojawiało się coraz więcej, bo jak zapewne zauważyliście, coraz więcej streamów pojawia się z napisami, przynajmniej tych 15 minut najważniejszych. W języku polskim są napisy, ale można je dzięki temu wygenerować w języku niemieckim, angielskim i innych językach narodowych, które są obsługiwane przez YouTube'a. No dobrze, jeszcze jeden ważny komunikat. Przypomnę, że również pojawił się poradnik do historycznej gry bitewnej na naszym YouTubie. To jest dosyć krótki, bo 15-minutowy zaledwie poradnik, ale w tym poradniku bardzo szczegółowo tłumaczę, a to przynajmniej tak mi się wydaje, bardzo szczegółowo tłumaczę zasady naszej historycznej gry bitewnej. Po Waszych komentarzach wnioskujemy, że ten materiał się podoba, że on rzeczywiście pomógł wielu osobom zrozumieć zasady gry. Przypomnę, że również są dodane napisy, w związku z tym można też sobie przetłumaczyć, wyświetlić napisy w języku niemieckim, angielskim, rosyjskim, francuskim i tak dalej, właśnie dzięki funkcji YouTube'a. Tych materiałów planujemy publikować więcej, ponieważ no, widać, że Wam się te materiały podobają. W związku z tym pewnie niedługo pojawi się dodatkowy materiał z rozwiniętymi zasadami naszej gry, czy przede wszystkim zapisy z rozgrywki, czyli po prostu granie w bitewniaka, żeby się opatrzyć z zasadami, żebyście usłyszeli też i zobaczyli takie dodatkowe rzeczy. Natomiast przypomnę, że cały czas dostępny jest podręcznik do naszej gry zupełnie bezpłatnie w wersji online. Możecie pobrać też w formie pliku PDF na naszej stronie kobigames.com. No dobrze, słuchajcie, macie jeszcze dosłownie 3 minuty na szybkie pytania, a ja postaram się na nie jak najszybciej odpowiedzieć. Patrzę jeszcze na Wasze pytania. Szukam takich najciekawszych pytań, takich nowych, bo żeby nie było ciągle na streamie, odpowiadam na te same pytania. Damian Jabłoński pyta, czy wiecie może dlaczego wycofano ze sklepu na sztuki hełmy niemieckie w kolorze zielonym i szarym? Słuchajcie, nie wycofano, tylko one się po prostu wyprzedały. Ich nie ma na magazynie, sprzedały się całkowicie, natomiast pracujemy naprawdę bardzo intensywnie nad tym, żeby ofertę klocków na sztuki powiększyć, żeby pojawiły się w niej również klocki, których brakuje, których nie ma, które się wyprzedały. Będziemy z tym walczyć i słuchajcie, dołożymy wszelkich starań, żeby ta oferta naprawdę została poważnie powiększona i żebyście mieli naprawdę dużo większy wybór w klockach na sztuki. Patrzę dalej na Wasze pytania. Enek Poison pyta, nie wiem o co chodzi, ale na telefonach zawsze zawiesza mi transmisję. Ktoś ma jakiś pomysł? Sprawdzam na 2 różnych telefonach i 2 różnych połączeniach internetowych. Słuchajcie, z opinii widzów wygląda na to, że na urządzeniach mobilnych z Androidem YouTube się czasem nie lubi i streamy po prostu zawiesza ją się czasem. Ja na przykład mam Androida, bo mam telefon Samsunga i na przykład u mnie często działa czat, ale wiesza się po prostu film. No słuchajcie, przepraszam, no jest to jakiś problem. Staramy się to wyjaśnić i usunąć tę usterkę. Natomiast pamiętajcie, że zawsze pojawia się po około godzinie po streamie zapis ze streamu i tam wszystko działa ładnie, można to obejrzeć.
Patrzę jeszcze na Wasze pytania. Kasztan pyta, czy będziecie się starać o licencję Ursusa? I to może dotyczyć całej masy innych licencji. Słuchajcie, my staramy się o naprawdę bardzo wiele licencji, a umów licencyjnych mamy również podpisanych bardzo wiele, o których nie wiecie i na pewno Wam na razie nie powiemy. W swoim czasie, słuchajcie, wszystko w swoim czasie. Będziemy Was informować o licencjach, które pozyskaliśmy. No między innymi na targach w Norymberdze zapowiemy bardzo fajną licencję, która wielu osób na pewno zaskoczy. Słuchajcie, tych licencji będzie przybywało, również w kolekcji Youngtimer, bo też o to wiele osób pyta, więc nie bójcie się. Natomiast słuchajcie, no standardowo bardzo wiele osób pyta, czy będzie licencja taka, czy będzie taka, czy wydajcie model taki, albo czy będzie model taki. Słuchajcie, no okej, piszcie, natomiast my naprawdę mamy bardzo długi plan wydawniczy, my już naprawdę jesteśmy przygotowani do wydawania przez najbliższe 3 lata różnych rzeczy, w związku z tym no dajcie nam troszkę czasu. Patrzę na Wasze kolejne pytania. Kiedy kolejny konkurs? No słuchajcie, zbliża się 30 000, to pyta Mikołaj Pruszyński. 30 000 fanów na YouTubie, subskrybentów. Słuchajcie, jak nam wpadnie 30 000 subskrybentów na YouTubie, na pewno zorganizujemy jakiś wypasiony konkurs i gwarantuję Wam, że wypasiony konkurs również ogłosimy, jak wbijemy 10 000 obserwujących na Instagramie. To będą takie 2 kroki milowe do tego, żeby zrobić jakiś fajny taki konkurs z przytupem. Patrzę jeszcze na Wasze pytania. Patrzę jeszcze na Wasze pytania na czacie. Maciek Duda pyta, czy planowane są inne formy nanosamolotów, na przykład różne typy myśliwców, bombowce, nurkujące torpedowe. Maćku, bardzo niewykluczone. Natomiast no, ta forma jest o tyle fajna, że ona jest dosyć uniwersalna i tutaj właśnie na przykład wymieniając klocki, czy inaczej malując, tutaj można wiele z tymi nanosamolotami zrobić. Patrzę jeszcze na Wasze pytania. No słuchajcie, no nie zaskakujecie mnie tutaj żadnymi pytaniami. Bartosz Cimoszko pyta, czy będzie podana oficjalna data premiery USS Enterprise. Raczej nie będzie. To znaczy, tak jak mówię, prawdopodobnie premiera będzie miała miejsce tej wersji limitowanej lotniskowca USS Enterprise. Prawdopodobnie premiera będzie miała miejsce pod koniec stycznia, może na początku lutego. Natomiast ogłosimy przedsprzedaż bardzo wkrótce, więc szykujcie się. Bardzo wkrótce powinna ruszyć przedsprzedaż USS Enterprise. W naszym sklepie internetowym oczywiście. Dobrze, słuchajcie, no ja tu już nie widzę jakichś takich zaskakujących pytań. Tak, tutaj niektórzy piszą, że na iPhone'ach nigdy nie ma problemu ze streamem i na iPhone'ach to wiecznie działa. No właśnie, bo prawdopodobnie jest jakiś problem między właśnie między Androidem, czyli a oprogramowaniem YouTube'a. To raczej nie jest po naszej stronie. Natomiast być może powodem jest to, że ja streamuję w starej wersji studia. Wyjaśniamy ten temat, staram się ten problem usunąć. Co z eventami? Czy będą jakieś? Pyta Porzeczka Plus. Tak, szykujemy sporo eventów, wkrótce je ogłosimy. Będzie wesoło. Dobrze. Moi drodzy, wystarczy na dziś, bo tych pytań tutaj nie przestajecie mnie zasypywać.
Słuchajcie, za około godzinę będzie dostępny stream, zapis ze streamu na naszym YouTubie, więc przypomnę, że możecie tam pisać wasze pytania pod zapisem ze streamu. Postaramy się oczywiście na te pytania odpowiedzieć jak najszybciej. Bardzo wszystkim dziękuję za dzisiejszy stream, było naprawdę super. Przypomnę, że ogłosiliśmy dzisiaj wyniki konkursu na dioramę, wyniki konkursu na ekspozycję. Zapowiedziałem aukcje na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, w których będziecie mogli wylicytować edycję limitowaną Yamato z numerem 10 oraz edycję limitowaną Titanica z numerem 11, więc bardzo takie niskie numery będą na aukcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Te aukcje oczywiście ogłosimy na naszym Facebooku. Pokazałem Wam dzisiaj i przypomniałem, że są w sprzedaży zestawy trzyfigurkowe, na które bardzo wiele osób czekało, z sowieckimi żołnierzami oraz z niemieckimi spadochroniarzami i strzelcem górskim. Pokazałem Wam nanosamoloty i pokazałem Wam USS Enterprise, które jeszcze raz pokażę. Słuchajcie, no dziękuję jeszcze wszystkim bardzo serdecznie za dzisiejszy udział w dzisiejszym streamie. Frekwencja z każdego odcinka streamu rośnie i to mnie bardzo, bardzo cieszy. Zresztą to widać też po wyświetleniach na YouTubie. Ja przypomnę, że jak tylko pyknie nam 30 000 subskrybentów, a to bardzo wkrótce, bo zbliżamy się do tego, to ogłosimy jakiś fajny konkurs na YouTubie z jakimiś wypasionymi nagrodami. Na pewno ogłosimy jakiś fajny konkurs w związku z tym, że wkrótce na Instagramie pyknie nam 10 000 obserwujących, więc przybywa fanów Kobi. W ogóle na grupie dyskusyjnej cały czas fanów przybywa. Jest w tej chwili ponad 3500 fanów na grupie dyskusyjnej. To naprawdę bardzo fajny wynik, bo to są bardzo aktywni fani, więc no jest nieźle, dużo się dzieje, a słuchajcie, szykujemy w tym roku dla Was naprawdę bardzo wiele niespodzianek. Większość tych niespodzianek jakby oficjalnie pokażemy 29 stycznia, w momencie kiedy rozpoczną się targi zabawek w Norymberdze. Tam na naszym ogromnym, wielkim, piętrowym stoisku Kobi będziemy prezentować masę fajnych premier. Sporo tych premier nie zapowiedzieliśmy, nie pokazywaliśmy, nie wiecie o ich istnieniu. O części tam słyszeliście, ale ich jeszcze nie widzieliście. Niektóre tam widzieliście zapowiedzi, więc naprawdę szykuje się dużo fajnych materiałów. No dobrze, słuchajcie, to co? To chyba tyle na dzisiaj, tak? Ja przypomnę, że dzisiaj mamy 46 stream. Na 50 streamie też trzeba będzie jakiś fajny konkurs zrobić, a to już niedługo. No i coś ekstra trzeba by było zorganizować, nie? Ten 50 stream to taki powinien być z przytupem. Piszcie w komentarzach pod zapisem z tego streamu, jakie macie pomysły na 50 streama, co byście chcieli na tym 50 streamie zobaczyć, co chcielibyście, żeby się tam wydarzyło. No może podrzucicie jakiś fajny pomysł, to wykorzystamy, tak? Słuchajcie, dzięki jeszcze raz wszystkim za udział. No słuchajcie, w tej chwili 106 widzów, no świetnie, no to naprawdę bardzo fajny wynik, ale było też przez dzisiejszy stream to się przewinęło dużo ludzi, były fajne wyświetlenia, więc jest ok. Cieszę się, że naprawdę ta społeczność fanów Kobi tak bardzo się rozwija, że jest Was tak dużo, że jesteście tacy aktywni. Słuchajcie, gorąco Was zapraszam do aktywności na naszej grupie dyskusyjnej Kobi Fans. To jest takie centrum społeczności fanów Kobi. Jeszcze raz dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za udział w streamie. No i co? Będziemy się żegnać, co? Do zobaczenia. Cześć.